calon mantu jani. Madangan ngajak I Wayan Liang. Ini liang paidepan i déwék. Tumasan gaénan suarga di segala. Ya, to kénkén dadi unduk ke pianak anak guru kéné. Bés, bés, oh. Nah, kénkén cening né unduké nang tuturang tekén. Molih-molih mabarang tiang konyang. Betul nang cai molih-molih. Wah, betul. Nggih. Tengah bapa dija. Apa cara? Coba tuh. Apa rugi, bapa. Beras 5 kilo kan, bantu, ada truk, truk, ada truk, ya, cara. Mun penjalan jenenge sing keterima. Ibu jual molih-molih, aduh, Pak Guru. Aduh. Mun adi sesek musuh anjing kene, kene. Kok dia bes-bes ke pacar kene. Bes pacar, dia nak guru. Guru, sakit pisan, Guru. Ejek Guru ngidang anak, anak di Sukosari. Kematian, Guru, kematian. Adéng-adéng, dek madu jeneng. Nih, yén dini ke di karang kucing. Do lebihan kén dasa, 20 cening ngalih anak luh. Bang, guru ni mau kena. Yén cening lantas kéné kéto, yén bakal ngentenin anak ke buka guru. Guru, ensé teka Kusumasari, ya ada yang mati, Guru. Kita mau Kusumasari, kedah Kusumasari, kutiang, Guru. Yén lénak kéné Kusumasari, sing mati. Tega, tega. Aduh. Aduh. Eh, mendak degil, degil, degil. Kéné. Yén kéné mirib anak yon, di dukuh sulah. Né, tumasan, irnasan mula ning macan medem ya, Bang. Ah, elah, oh, ya, ampun. Uling melah sing trima pianak guru. Nggih. Né kénkén bakal tangis, oh. Aduh, wénten. Nyén kadéna I Gedé kedapan. Kéné né. Dah cening sebet. Jani naya wiwéka anggon. Ané malu pang cening kema pang sing raos. Yén dadi idih anak buka guru, mara tepuk ke pang untuk ngeling ya. Nah, nggih. Guna-guna nggih. Nah. Ya, ngelih. Iya. Nggih. Nangkil kema ke di dayu datu. Ah. Guru kenal ya, betul. Wah. Mula luung anak buka guru ling pidan yén sing keto kénkén. Soulmate né, soulmate. Adi raosé, jelé guru lihat anak, lah lihat anak, kuda guru nggak pernah. Nggih, Pak Win. Pang ada ngitung kesugihan guru, eh. Mangkin ampun dohan Cina, eh, mau putra. Betul lautan. Nggih. Truk pejalan guru. Nggih, nggih, terus. Sepatané jani. Koné kadi rasa mategil rajangé. Sing ada nak maling lamah. Jegég, oh jegég. Seksi apalagi. Apa kadén kuanga? Pican déwa ba makejang ada dini. Alah, aluh iraga kal ngalih jodoh. Tiang sing milih-milih ngalih jodoh. Bagi tiang to, jodohé. Yang penting sugih, dadi atu bagus sing kéngkén. Setanggung kéngkén, sing ada ayu masuk kelambané. Saya genuhu. Nang pada, nang bawa, masuk karo jo. Kenyang-kenyang deh, masih ada kita deh. Oke, balon. Sing tadi Mas Bagus, Ratu Dayeh dan Mak Bagus. Inyan, hidup mai ke jagat nak mula mapasangan. Ujang nanging ngelah jodoh. Inyan pasti liu jodoh nenek. Do mawinan. Sepan jodoh ke kadang keteko malu nang. Tiang gen ke melali jadi ke jabat bersama ne. Kinawang jodoh. Sagan do. Mara gen ngorang jodoh. Teka saget dua jodoh. Aduh, bisa teka jodoh nasene. Ais, ais. Sapa manis kan pakai susu. Bungut kan nganjuh lah, pasti nyak pesu munyi. Tuh, bungut. Tidak, nyak pesu. Cara laci-laci, bungut tidak disarang sorong ya. Ada anak buruk di balik cuit-cuit. Bajang, eh. Bajang. Turna né. Ditu bajang né turna né. Turna né. Au. Oh. Né sing takonin. Takonin turna. Beduda né, beduda. Beduda? Bajang jegég seksi. Ah, né beduda. Duda ada beduda. Ngomong sing kedong duda. Kena balik kan, oi, kena balik kan, dia orang duda. Oh, nu bajang. Bajang, ya. Bajang. Mangéngkén sih. Sing nawang lemu. Sing cekene. Wah, nek maro sempanan kene. Wéh. Mau kere mai sing ngalih nang ragi maro. Wéh, nih, bu kawin suntikan. Hah? Bukan suntik. Tapi bejina, ah. Nih, orang buang. Oh. Mula lamonné mekelin buang. Oh, nyangkut keturunan ibu nih. Ibu yang ibu duh. Yang sing buduh. Eh. Yang nyam. Nyam umu. Aku nyam umu kayak jadi. Ih, sing nawang cenik-cenik tambah krinying. Eh, iya, biar cenik ini rasanya. Jangan salah. Oh, cenik rasanya, Gen? Rasanya. Coba yuk. Bang, saya nyoba tabia krinying. Guys. Ini Bang tabia lombok. Udah ngelah tabia. Hah? Udah ngelah tabia. Tabia ngelah besik, taluh ngelah dua. Besik ngelah tabia. Oh. Cenik apa gedé? Sedang-sedang, ya. Ané bén dua tuh ijang ayang. Ané bén dua? Heeh. Sing adi orang. Tuh, tumben nepuk penting yuk. Ai. Ai, kenyang, Bén. Awak ci kenyang, Bén. Eh, kan? Ngangsut. Kenyang apa? Terus dia kenyang matang menit, ngangsut di lambung. Saya lawan kenyang manis ya. Ada cara barang saya di. Di kuplik, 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 ada bener makan. Oh, masa kéto carané karo céwék, ah, nggak romantis, ah. Cekut, nggak sing tawang. Eh, main, main. Nggak rayunya, main. Ah. Cokot nagih macam-macam, pak-pak, Mas Boy. Dia lagi bapak. Galak gedé. Mungkin gedéan, Bo, ah. Wéh. Boné nama pak, lek, Mas Boy. Yén né bakat juang, wis aneh aku matur. Eh, dia lagi ke bapak. Ada bahasa kesep-kesep. Oh, Gini, Gék, apa perbedaan monyet dengan kamu? Apa perbedaan monyet dengan aku? Kalau monyet bergelantungan di kayu. Kalau kamu bergelantungan di hatiku. Nah, cang, Gék, Gék. Né apa adané? Né. Oh. Jubal. Wéh, jubal. Apa né? Né apa adané jubal? Ada nak kéné né suah. Tu kita lus-lus nyanan anu anyang-anyangan. Né ada ibu jari. Né ibu jari. Ya né? Telunjuk. Ya né? Jari tengah. Ya né? Jari manis. Sing jari manis. Apa? Karena manismu sudah ada di dirimu. Yang jari lagi, jari yang. Ujang apa badé? Iya, air ayu. Oh, iya. Oke. Gending, gending. Bisa apa gending? Bisa dengan nang, nang. Baloh ugut. Yang boleh ini kawin, dong lu, dong. Oh, kawin tuh, kawin nang mati, baloh ugut. Layangné seseng beng ngending kéto jani gending hidup. Udah jani gending kéto, sing. Gending, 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 jani tuh. Nah, gending, gending. Bisa, ané jak, gending jak dua tuh. Dawet, dawet, dawet. Iya, mau kéngkén, mau ulingan. Lali lu, Cak. Adi, sing, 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 sing. Mau gending ané jak dua tuh, dawet ada. Oh, mau gending jak dua, dawet. Dawet, duet, duet. Dawet lék-lék tuh. Mah, bodoh. Duet. Duet, dawet. Jak lu. Jak lu. Ah, tri. Trio. Ah, trio jak pat. Medom. Jak lima malah ceki. Nah, yuk, nih. Dini beli mengantosan. Beli yén kana-kana. Legelian kena beliné. Ijo jani adi malalung. Nén malalung. Man. Nén jani malalung. Oh, ijo adi jani malaling. Yang kal milu. Kija kena beli. Adén suba biasa. Lan jani gesah. Né berarti jodoh yakin. Ya, mau makeples. Siap, siap, ayo aku mau kejar. Lan jani gesah. Aduh. Boleh nggak bawa pesunet tekon. Mas Wejo aja ini lu jadi. Aduh deh, sepanan kan. Lu jana jodoh. Ui jodoh ya. Nah, nah, nah. Salah. Cocok. Tawang, tawang. Salah kali kawo, timun kali kangin no. Galak né luo, kimud né wani. Galak lo kéto. Aduh. Pura-pura, geng. Adi tawang apa? Adi tawang apa godoh jak keluar. Né mula godoh pian jak keluar gitu né. Godoh, jodoh. Oh, iya, godoh, godoh. Aku nyaki milu-milu jijik, jijik. Eh, jijik. Eh, yén tangan ké. Jujukan. Eh, jijik, jijik. Wih, ayo. Hah? Juangmu. Nah, dulu juang dia ngajak tidur. Hah? Oh, iya. Ayo lebih matah di Badung lagi. Hai. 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 Hai, Haji, ada lu kucing. Wik, wik, wik. Hai. Hai, kita naik. Hai. Ijo, ijo, ijo kalpungkat nih. Aduh, kéweh aja ngajak ini, waduh, nak bajang, lemes sih, kéngkén. Sing wani, sing wani. Nah, nganten sing bani kéngkén kena lu sing. Au, sing bani. Nah. Ah, sing bani. Yang muda sing bani. kondén bang ngrasang, boy. Nah, coba. Ija to? Tuh. Apa? Gejuk-gejuk gitu nih. Ada kan ketakonan gejuk-gejuk di dor apa betén? Ah! Waduh, waduh. Yang né di dor? Né di dor né biasa gejuk-gejuk kayaknya anggo-anggo ngomong-ngomong nih. Oh, yang né betén? Né betén biasa sih. Engkén? Anggo ngamuk. Oh, awak ci. Di dor anggo ngamuk. Lin, gejuk-gejuk awak ci tuh. Apa? Gunung Agung sih, Gunung Batur sih. Udah liu ke gunung. Oh, né anu, nah, ini kamu dia, né kamu. Oh. Jero, jero nak istri. Ampun, jero salah tampi. Nah. Kurang, niki nyaman tiang dadua. Tiang kal mriki tangkil ring Ida Dayu Datu. Nah, Dayu Datu, tiang kita Dayu Datu. Dayu Datu. Dayu. Nyén raosan cai Dayu? Niki. Apa Dayu Datu, Ji? Anu. Né orang cai Dayu Datu. Sira niki. Panyeroané Gianyar. Lain, mana ini? Becek-becekan batin, bahkan. Wéh. Men orang Dayu, dia bahkan kamu metipu. Yang orang yang Dayu. Orang nak yang Dayu, udah metipu, ada sini. Menyén Dayu. Dayu Klinyar. Oh, Klinyar. Dayu. Siapa anak baru Dayu? Yén suba ngajak guru, sing ja kita duka. Nah, kénkén sambrang duka, duka. Ajerih sami para. Yén ngawinang takut, yén ngawinang kejam, ampun, Bro. Yén muni, jelas. Ampun, Bro. Yén, Kuat saja wedanan Singgih Ratu sané ngawinang. Kawikan Singgih Ratu sané sampun kayana loka, nika ngawinang ajerih. Nah, ya, kan tak perlu itu. Nyén sing nawang gelah dini di pasraman. Inan sugih mawibawa inan naé. Sing ada bani nelakat lapat-lapat naé ka pasraman. Madingeh cening, yén liwat mai ka pasraman, yén ngelah kendekané sing luung, pun cening. Pun, pun, pun. Apané jani gelah suba nawang? Gedé tempo mekas. Kagiat saja gelah. Nepukin gedé tangkil mai ka pasraman, tumbén kan mani nak ajak liu saja. Gedé bani lakar raosang yata tunas mai ka pasraman. Yén ten gumanti sarat pamargin titiang, rikapan titiang tangkil sing. Yén sing sarat, yén sing ada lakar tunas, sing inget mai tangkil ka pasraman kéto. Oh, iya, sapunika. Riantuk pamitiang nika raris ring Karang Kucing. Sugra titiang sampun sapuniki. Sadina-dina kadi rasa ngedék pipis titiang sepanan. Awinu kenonin tangkil. Liu ngelah brana sepanan kadi ngedék pipis. Sing ada parekan yata panyeroan ring ulung ngedék pipis. Menawi wénten sekat. Tulu rasa kabaos kadi mangkin agunting kalah. Sing kénkén, Lén, lawan dulu. Anak titiang katular. Kantos ada pangawasu, kantos ada pangawasu. Sesek pas panten pianak titiang teka mulih. Niki mawinan titiang. Lamar gedéné tapi niki. Nah, né jani né syarat lamar tadi apa tunas? Apa, apa, apa? Yén inggih punika Ratu sampun sering wijayang ring ipun ipanan. Titiang kabaos lanang. Yén titiang mangkin lungsur ledang siki. Elah, elah. Antepang nak muani kelawan né aluh. Kejauhan lelima antepang idang muani. Pinunas titiang kadi mangkin, mangda anut wénten titiang. Yén nomor langsung, Bu. Kadi barang sampun niki nomor 2, nomor 1. Yén tunda kita senyanang, kita sumanang saya. Iya, cang di kelas nomor 1, Bang. Inggih, yén ini wong ado yang itu kadi rasa, ingat caré katon cerita. Yén nak gedé, nak sugih masih itu. Suba siaga, nerima kuda, lalapan balik nangkep pipis. Sing ja liu lalapan nangkep pipis. Banyak sepadan kelawan tengah-tengah. Bener? 2 kali ringgit perak. Adi muda, 2 kali, cara beli nyari, cara beli nyari. Nah, ini muda. Ada. Eh, mara ya, nak. 1.500. Kelawané 2 kali ringgit perak. Sing liunan to. 1.500. Setegak ini 1.500. Tapi mau 1.500 ya. Udah, ada dulu tuh 500. Oke, kan? Oke, 100. Ya, di sini. Oh. Kalih tali perak. Boya nénten sida antuk titiang matur ring Palungguh Ratu, yén wau kali puniki. Ida Hyang Pikayuné puniki pinangkala wayah sampun ping saé. Sami pinangkala Nénten. Iya, gitu. Alit manah titiang. Yén dados wantah tunas, 1.000.000 mas, yén 1.500 kok alit kénten tunas. Wah, wah, wah. Aduh, aduh, aduh. Pengidang alit nak lu, pengidang lawan. Duh, sing bani pesudan. Bani korban aja negak. Wah, udah, wah. Ngoyong, ngoyong. Sing cemburu, sing laki pes, kéwala benang jani, yén bo pinang malin muda, sinah ada ané bakal teka bungah kana buka juni. Bungah nekes sing celah, 2 kali ringgit perak, Bang. Céléng kada sapi niku, Bang. Hah? Céléng kada sapi. Apa céléngan, Bu, ilang? Kok céléngan ilang? Aduh, kekéné ngelanang dia, no. Yang sambil nonton, baik. Tarik ke, tarik ke, ada boleh, ada. Aduh, yén kapica 1.500 menawi tunas. Sing dadi tawang, 2 kali ringgit perak. Titik. Oh.